Аиҳабыра реилазаара аилатәара аартуа Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аекономикеи афинансқәеи, иара убасгьы асоциалтә зҵаарақәа рыӡбараҿы Урыстәыла ацхыраара анаҩсгьы ҳара иҳалшо шмаҷым, ҳусура ишахәҭоу еиԥш еиҿкааны имҩаԥаагар. Шәарҭ ибзиаӡаны ижәдыруа аусқәа рынагӡара алшара шәоуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Хымԥада иаҭахуп хамеигӡарыла аусура. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Рынагӡара азыҳәан иҟаҵатәу маҷӡам, ҳарҭ иҳамбар алшаӡом иара ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа шымариам. Абарҭ зегьы ҳрызхәыцны, ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьагьы, ҳарҭ ҳфинанстә ҭагылазаашьа, ҳекономикатә ҭагылазаашьа, абарҭ зегьы ахәшьара рыҭан, ҳа ҳаздымгылаз, ҳа ҳазцымныҟәаз, даҽаӡә дааины, даҽакала дҳацныҟәоит ҳәа агәаанагара аӡәыр ишәымазар, уи ииашаӡам. Иҳацхраауеит, аха изыцхыраауа зхы иацхраауа иоуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа ахада иеилиркааит амца арцәаразы аусурақәа шеиҿкаауа атәы. Ситуация очень сложная в Псху. Мы вчера пробовали там хотя бы найти что-то, но Очаков просто покрыто как белое полотно. На самолёте облетали там вот этот район сам, а так, в принципе, Сухумский район. Вот сейчас сегодня дали, что опять загорание. Сейчас они с 8 утра работают, и вертолёт работает, и самолёт работает. Море, слава богу, штиль, он с моря берёт, вчера свыше 100 тонн вытащил. Атәыла ахада убри аан иазгәеиҭеит асовет аамҭазгьы Аԥснытәи ашьхақәа рҟны абна амца анацралоз шыҟаз, аха уажәтәи амҽхак акыр иҭбаауп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр инапы ианиҵеит Урыстәылатәи аҳаирплани авертолиоти аҭыԥантәи амцарцәаҩцәеи русура дахылаԥшырц. Аилатәараҿы иҳәынҭқарратәу, ибиуџьеттәым афондқәа реиҭарҿиара азҵаара иалацәажәеит. Фонд социального страхования и охраны труда Республики Абхазия реорганизовать в государственное учреждение Министерства здравоохранения и социального обеспечения Республики Абхазия «Фонд социального страхования». Фонд обязательного медицинского страхования реорганизовать в государственное учреждение Министерства здравоохранения и социального обеспечения Республики Абхазия, будет именоваться Фонд обязательного медицинского страхования. Государственный внебюджетный фонд инвалидов Отечественной войны народа Абхазии 92-93 годов реорганизовать в государственное учреждение Министерства здравоохранения и социального обеспечения Республики Абхазия, Государственный внебюджетный фонд инвалидов Отечественной войны народа Абхазии 92-93 годов. Дорожный фонд Республики Абхазия реорганизовать в государственное учреждение Государственного управления Республики Абхазия по строительству, Дорожный фонд. Аиҳабыра убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит 2020 шықәса рзы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа амедицинатә реабилитациа рахыжьреи агәабзиарахьчара аминистрра кадрла аиқәыршәареи рзы хықәкылатәи апрограммақәа. Убасгьы ишьақәырӷәӷәан арԥҳа чымазара змоу Аԥсны ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы хықәкылатәи апрограмма. Иахьатәи аамҭазы ари ачымазара рцәа иалоуп 161-ҩык. 2020 шықәсазы Аԥсны аҩныҵҟеи уи анҭыҵи ҽыхәышәтәра ицо ирзоужьуп 50 миллион мааҭ, ишьақәырӷәӷәан ари апрограммагьы. Убри аан агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистр Ҭамаз Цахнакиа иҳәеит Аԥсны ауааԥсыра 59 000-ҩык Урыстәылатәи ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥса шроухьоу. Дара рахьтә 3000-ҩык инарыцны ари ашәҟәы рхы иархәаны Урыстәыла рҽырхәышәтәхьеит. Амедицинеи асоциалтә еиқәыршәареи русқәа рзы ишьақәырӷәӷәан егьырҭ апрограммақәагьы. Аиҳабыра ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит 2020 шықәса рзы аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиаразы хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программа апроект. Аԥсны аиҳабыра ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит убасгьы Ареспублика Никарагуа аиҳабыреи дареи ақыҭанхамҩеи акультуреи аҵарадырреи аспорти русқәа аҟны аусеицуразы аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵара. Аҵара аминистр Адгәыр Какоба аҳасабырба ҟаиҵеит аԥхынтәи ахәыҷтәы ԥсшьарҭа «Ажәеиԥшьаа 2019» шымҩаԥысыз азы. Апрограмма хықәкы хадас иаман Аԥсны ашкол хәыҷқәа араионқәа зегьы рҟынтәи иалԥшааны, ргәабзиара арӷәӷәара, рпатриоттә ааӡара, аҩаӡара ашьҭыхра, Аԥсны аԥсабара дырҵара, хаҭала иара аԥсабара аиҷаҳара, ахатәы бызшәа агәыбылра, аҳаракра, аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа рырҿиара, рышьақәырӷәӷәара ҳәа убас ахықәкқәа иҵегьы зҵаара хаданы иқәгылақәаз иреиуоуп аҵара ааӡаратә программақәа, абарҭ ахырхарҭақәа рыла азнеишьа ҿыц аԥшаара, аԥҵара. Аиҳабыра убасгьы иалацәажәеит, ақәҵарагь рыдыркылеит ҭагалани ааԥыни аԥсыӡкра шеиҿкаахо азы. 1920 шықәса рзыҳәаны абраҟа Амшын Еиқәа Аԥсны иахьаҿықәу 110 000, 120 000 тонна рҟынӡа ииасны ицароуп. Аха убрахьынтәи акразыҳәаны, иара мыӡырц азыҳәаны, 40 000 тонна ҳәа абас иҟоуп, аха ишьақәырӷәӷәоуп 35 000 тонна хамсакра. Абас еиԥш изыҟоу аицәажәараҿ изыҟаҳҵаз убриоуп, ҳара Урыстәыла Афедерациеи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп, абри аԥсыӡ акомиссиа иадҳәалоу, уаҟа азҵаара ықәгылоуп, Амшын Еиқәа иҭоу аԥсыӡ абри аиқәырхара азыҳәан иара амаҷхара иаҿуп. Абри ҳаргьы иахьынӡаҳалшо аинформациа ҳауаажәлар рызнагара ҳҭахуп, еиҭа еиҳарак знапы алаку абри аԥсыӡ акра. Аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит Ирма Амҷԥҳа Аԥсны афинансқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩыс лыҟаҵара, Саид Гәбаз аминистр ихаҭыԥуаҩыс. Аԥсны асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонд ахантәаҩыс дҟаҵоуп Бакәыр Бебиа. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.